Ke lekgetlo la bobedi kgomo e tsala mafahla mo polasing ya Kgomo gaufi le Mahikeng. Ngwaga e fetileng e tsetse ngwaga e tsetse namane e losi. Ngwaga e fetileng e tsetse namane tse pedi gape mme ka go tlhoka letlhogonolo e nngwe ya tlhokafala. Selo seno se ke ditlhonolofatso ke lesego la modimo. Le fa go tsalwa ga mafahla go na le dikgwetlho e santse e le sengwe se sentle. Jaanong bogologolo jole e ne ra kgometsetse magatla e be nna gore kgate kgomo e nwa malome gona malome bogologolo bo malome ba bogologolo bana ba tsenya masego ne ra ha ne le malome yana e be nna go diketa thata. Mme tiragalo eno e simolotse go nna selo se se tlwaelegileng. The natural occurrence is somewhere between 1 and 1.5%. So it's 1 out of 200 animals. So it's very low. But in dairy breeds, it's a bit higher. And then also, as our environment improves, as our local communities look after their animals better and their nutrition is better, we can expect to see more of them. Jaaka ma-China a tle a bui, dilo tse dintle di tla di le pedi. Sentle English, SABC News, Kgomo gaufi le Mahikeng.